Alhamdulillah, lôn pujoe rab bun, seulaweuet lôn sanjong ateueh Nabi Mustafa. Horeumat lôn tuan keu Bapak Wakil Bupati dan juga kedua Bapak Kapolres dan Pak Dandim nyang mat huköm, peutuah gampông serta seluruh lembaga MAA. Izinkan lôn tuan mudong bukon di ateueh panggong keuneuk meurangkum sipatah kata haba teumapa. An salah lôn ék, kadang salah bak ulôn phon. Peumeu'ah keu ulôn hamba nyang pana. Bumoe nyoe pat lôn dong, langét malam nyoe lôn seuôn. Aturan di rumoh Pak Wabup nyoe insya Allah hana lôn langga. Kareuna lôn teupeue pantang peudeueng meubalek sarong, pantang rincong meubalek mata, pantang taureueng dalam haba tatu'oh kawöm, pantang tahuköm adat istiadat nyang na di Abdya nyoe takoh-koh dua. Maka oleh karenanya, lôn bôh ibarat droe lôn malam nyoe lagée jimantung, gaki u lambông ulée u donya, tupée meurompak takat ujong ôn salah dék payong bumoe jitimpa. Kareuna tanyoe bapak-bapak na kheueh hamba rab purôn, tilang meulantung nyan cit ka biasa. Peudong lagée lôn, sidroe peunyapa jamé nyang serba that tanggong, iéleumé lam jantong lôn tuan cit ka hana. Dak na lôn jak buet jilée bodoh kon tanggong, goh jeuet an én ôn kitab masaila. Pane ék mangat dan pane ék lagak, di peudopo Pak Wabup nyoe, teumapa jamé lôn rangkum, kadang ureuëng lam ujong han mupak makna. Kadang bak narit-narit na nyang teulantung, peumeu'ah keu ulôn banmandum semua. Maklumlah lidah tiada bertulang, suara melayang-layang, terkadang terkena hati seseorang. Dibudoh geuantang, dicok bawang, dipuéh lôn bak simpang. Dudoe teuk leurakée meu'ah, beurai-rai that meu'ah. Pat boh nyang hana meugeutah, keucuali boh musabah ngon boh punti. Pat narit nyang hana salah, hanya ayat Allah ngon hadis Nabi. Terima kasih kepada bapak-bapak, bunoe ka teuringoe bunoe. Seumapa, bandua, dan juga peuhaba. Nyoe lôn peutrok tiga teuk na kheueh teuntang hadih maja. Teuntang hadih maja, masalah tapa linto, nasihat memberikan kepada Teungku Linto. Maka oleh karenanya, lôn trok nasihat deungon meuatu, dan bapak deungoe mungkin barangkali jeuet keu bahan bapak-bapak untuk MAA nyang na di Provinsi Aceh. Assalamualaikum kaum lôn bandum, pak keuchik, pak imum chik, serta seluruh sanak saudara. Bak seurupat taikat beureutoh-reutoh, syedara nyang ka troh geupiôh siat dan dang meuturoh lôn cuba-cuba tegur Teungku Linto Muda. Bak beuramoe di teungoh leuen, bak beuraleueng timoh dalam paya. Wahai Teungku Linto, neudong siat bak beuntu leuen, Ustaz Mangi keuneuk teubong tawa. Assalamualaikum, pok bungong siron, pane bunoe kon jula taktika. Putéh timon umpang karang timon brok, seuludang situek peuneueng bak dara. Jiho dara barô di dalam ka hék that meuduek-duek, ka meuakuek-akuek bak nyoe preh-preh gata. Wahai Teungku Linto, assalamualaikum, hai Teungku Linto, breueh kunyét ro di ateueh gata. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, selamat sejahtera, berbahagia. Wahai Teungku Linto, di sampéng rumoh tapula bak murông, luwah tauntông 'oh jamé tika. Di likot rumoh tapula bak umpeuek, watée deuk-deuk na peutahila. Di sampéng rumoh tapula bak tubée, na gantoe tapeubang jamé ngon ié aqua. Di likot teulikeue rumoh tapula bak mantang, watée inong gata meuneudam na peue ka haba. Wahai Teungku Linto, bék meuaneuk siton-ton lhée, bék meunyintai siton-ton dua. Beumeuaneuk beujareueng-jareueng, bék lagée bak trieng ngon bak muria. Beumeuaneuk beumeucicoe, tapi bék lagée barabo di dalam paya, sabab jameun jinoe hana meunan lé, kana pil KB andalan keuluwarga beureunsana. Wahai Teungku Linto, malam keuphon hai Teungku Linto tateubiet lam kama, tapeugah haba ngon kaum lingka. Malam keudua hai Teungku Linto tapuwoe bajée, bak malam nyang keulhée barô tapuwoe ija. Malam nyang keupeuet tapuwoe bungong, malam keulimong tapuwoe meunyi ata. Malam nyang keunam hai Teungku Linto tapuwoe peulajoh, bak uroe keutujoh di Abdya nyoe neutijik keu upông nyang raya mata. Meunyoe tawoe rumoh tuan tan hai Teungku Linto tabatok-batok, tabatok-batok. Tapeuduek silop nibak silata. Meunyoe tawoe rumoh tuan Teungku Linto hana tabatok-batok, watée tabuka pintoe kadang ék rhot ija tuan di gata. Kana peue bahaya? 'Oh seupôt uroe Teungku Linto bék tawoe laju, kadang inong badan mantong bak dapu bak adam muka. 'Oh ka lheueh jipeuduek beumalam inong tanyoe ka ikreh adam calak kana bak muka. Lheueh nyan tatamong laju dalam takalon bak tabir, ubat takeuganjang, waduh, cukup cantik sekali istri saya. Wahai Teungku Linto, lôn kalon gét that meumoh ka kaum syedara. Wahai Teungku Linto, Silakan geutamong laju u rumoh lôn kalon gét teutap meumoh ka kaum syedara. 'Oh trok eunteuk Teungku Linto bak Pintoe Teungoh, nyan ka tuduek mak ngoh dikeue gata. Neurah laju gaki, péng neubri siala kada. 'Oh lheueh nyan neuék laju ateueh jakén, bèk neumeu'en, peugah ureueng MMA nyan titi neuraka. 'Oh nyan laju na nèk peunganjo, watèe dibuka kipah péng neuhadiah siala kada. Pakon meunan hai Teungku Linto, mirah-mirah sibeungong limeng, putéh kuneng sibeungong jeumpa. Pakon watèe rah gaki tajok péng ngon rah buka kipah tajok péng, cit ka meunan meu'en Pak Media House nyang na adat di Abia. Alhamdulillah hai Teungku Linto. Di Kuala Kutoh Raya Tatunong, kapai ditamong kayém binasa. Wahai Teungku Linto, silakan ditamong, neujak ditandeng dua. Demikian Bapak Ibu hadirin sekalian, nyoe hanya sekilas info. Leubeh panyang lom, insya Allah bukon laén lôn pantôn. Cukup tak tanggung watèe lôn kira. Meunyoe keuneuk tanyoe meupanton bak Bang Hus Tiek, lôn peudong bagong lôn pantôn Bang Hus dua. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.